Pi akam lo oi, pini alam do ma dak an nangkehang ke. Neke phere duk lo oi, nanghang pasi kara si. Phere nangne oi, phere meme alam alidet ke. Nang jongsi, ahok jongsi oi, ning aklong pen matha peme pulote, ning arong meme alam lo ti oi. Kopi alam lo oi, ajat seta nangthan tha he. Alam e ajat ta ave ti oi, ne ik sar ho nangphan aning nangdokpi. Lasi, nephansi nang-arjupi tha pu. Aphong aphong lo nangkipu, ne ta nang-arjuji pupo apor chelongledet titi ti. Amatsi pini nang-arju rong lo, lasi nang kopisi mathaji Hunbili? Ne kopisi mathapo? Neke ajat ta matha thekthedet lo. Ne kai alam ho ke nangtum ta nangchinilo mati, neke lasi madu pen ta chingkidun haihedet titi lo. Is oi, nang ta kedamtang alam ke ning chepa-oi are nangnelo. Ik sanghon ke aning me-o, chingki me-o, nang accept dun ta si kemepo. Ahok lo oi, sarhon ason achingki me, kamatha keme, nangphan nangkacharju ke nangpai lo oi. Ne ik sanghon ke oi, nang ta nang along si do. Lasi nang matha vera nangnelo, accept dun ta no. Ahok lo oi, accept dun ta si kemelo, itum arloso atum ke chinghon thek apinso aphansi chingki nangpo. Oi Serdihun, non mat ke ne ajat ta matha thekthelang, nephan kamatha apor nangpitha. Oi. Cha huku. Da. Oi Hunmili, lahai apinso atum ke melo atum kali, chere dun chan nangji. Pi oi, korpi atum bo jo. Mo pen ta neke komang atum si tot phrong ma pu. Nangtum dak tot phrong burbi ma. Da, itum alongle hor nangjun dun rong oi. Da vang ho. Lahai amo vangve alam itum dak kachingki along nangpasiksak dunri. Ha along kaprek jun damnoi te. Boss, arjume pik-o, nang pen chelon pikpo. Arji keme ongsi, dila hor pensi kebai lo ho. Itum le ning kedorong nangpo. Da, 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 da. Hello! Nang ason ning cham alo pinso aphan le komat arloso si aning nangkehang abang dopo. Nang le nangdode pulote, neke nanghupondet-po. Oi, Kumari, da! Kehai, nang lason helo ma lam keningje nangji ke? Nang komatlo, nangphan dak thang nangte, damoi! Therak re ma nang arloso aphan lason alam kipu. Meheno kipu. Hem nangjir ave ma nang. Hunmili henlo nekai, nekanghonlo. Hunmili aphan nang lason kipu. Ne arju un-e, lapen arjuje. Nang kethang alam ta ave. Lake ne korpi. Damoi! Oh, ne. Ri, thu, hi. Ai, ai, ah. Oi, nang ne boss nang kethengbo. Ai. Hunmili, ahok ke ne nangphan aphrang mesi ning nangkedoklo. Bonta, nening arlo alam chethan ahedet si nangjirpi aphansi nangparjulong. Lasi nang klardak pen nephan nangpachini vek tha. Ne pisi mathapo, kosonsi nangthanpo. Nang ne kesung alam nangchinilang. Ne ha bihek pensi pajangri. Nephan, nepei nepo ha bihek pensi nang-o tekang buplo. Nephan ha bihek pen ta nepunu nepinu atumsi nangpathe nangpading, lasi lahai alam chethanlo pulote ning oira titi. Ekai along keduk kesung ke madu ta dolo. Nang lahai alam matha pen nangning aduk chipi nangnelo. Pini pen ke nangkai along kemesen atovar si dopo. Ne chethe do tik ke nangphansi ingchinghon verpo. Ne lam chaklo. I love you, Hunmili. Nang nephan ahok kanghon nangpi pameji pulote, ne ta pini pen ke nang ahok kanghon nangmatha vetpo. I love you.